Donc, tikeryas n warraw n Ɛisa. Timezwura irkelli. Ahat aṭas n tkeryas. Aṭas ara d-immektin temẓi. Agi Peugeot 201. Agi leɛmer ẓriɣ isem-is. Agi daɣen. Agi daɣen ẓriɣ amek i s-qqaren ay atmaten. C'est un 1800, donc ça marche bien. Mais elle était déjà dépolluée en 77. Elle avait déjà, pour l'Amérique, elle était dépolluée. Ah, d tayiwet, tagi cfiɣ-as ciṭuḥ. Tagi d atraksyu, i s-neqqar zik. Ad nwali akk, cfiɣ-as la Puhar, waqila amek i s-qqaren akken. Tagi daɣen. Tagi daɣen, ma cfiɣ amek i s-qqaren. Aya acki tesɛa snat tbankiḍin. D tazedgant. Donc, atan amek ttɛicin akk warraw n Ɛisa. Zgan ferḥen, zgan ḍsan, zgan nnecraḥ wudem-nsen. Attan la 2CV, ur as-necfi ara. La 6. La 6. Voilà.